Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hmo no zoo siab peb sawv daws tau tuaj koom noj ib pluag mov ua ke hauv tij laug Nai Thoj tsev, hauv tus xib fwb thaij movie thiab thaij nkauj rau peb cov tub hu nkauj thiab cov tub ua movie txhua leej txhua tus na. Hauv niam tij thiab tij laug nkawd tsev yom. Kuj muaj uas tij Lwm Yaj Suab Qab Zib mus rau tij laug Lis Koob Xyooj, los mus rau tus muam Kab Zuag Lis, thiab los mus rau ob peb tug phooj ywg thiab kuv Nuj Xeem peb sawv daws tau tuaj noj ib pluag mov ua ke nyob rau hauv tij Nai tsev na yom. Hmo no peb mus thaij kuv ib txoj nkauj, peb mus ua kuv ib txoj MV los na yom, ces peb los txiav MV thiab. Kuj zoo siab tij Lwm thiab tij Lis Koob nkawd kuj tau tuaj yuav ib pluag mov los tias yuav ob peb tug os tuaj rau peb sawv daws ci noj ua lwaj pees los yog dab tsi no kuv twb tsis niam paub lo lus Nplog es ntshav os no xyov lawv hu li cas no. Kuv hnov zoo li lawv hais hais li ntawd tab sis xyov yog los tsis yog na. Yog xav paub ces nug tus hnav tsho dawb ntawm no. Hais li ntawd no yom. Ua pluag mov no peb noj qab tshaj li na, ib pluag mov qab tshaj plaws rau qhov tias muaj ib co taub tsuag, kua taub tsuag qab qab thiab tsis tas li ntawd tseem rau ib co nab tas rau hauv mas haj yam qab thiab yom. Thiab tsis li ntawd kuj tseem ua muaj ib co zaub paj hau tsuag, ntsw ib co kua txob txiv lws suav thiab mas qab kawg nkaus li. Hmo no noj tau tsau kawg nkaus li na. Thiab kuj ua tsaug rau tij Lis Koob thiab uas tus muam Kab Zuag Lis nkawd tseem yuav tau ob peb lees npias los rau peb sawv daws haus ua kev lom zem thiab yom. Hmo no yog vas thib 23 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020. Kuj zoo siab tshaj plaws na uas tau tuaj koom noj ib pluag mov ua ke na yom, nyob rau hauv tij laug Nai Thoj tsev na yom. Hmo no peb noj zaub mov qab kawg kiag na. Qhov qab tshaj yog vim yog muaj ib tais mov xyaw ib co taub tsuag na yom. No yog ib co kees nqaij ntses na, cov kees nqaij ntses no ib co qab kawg nkaus li thiab. Hmo no noj tsau tshaj plaws na kuv na. Kab Zuag mas Kab Zuag yog ib niag neeg tes tej ncauj cauj ob tug twg noj mov haus npias qhov twg mas Kab Zuag yeej tawv tw tod tawv tw tod. Nyob tsis tsheej chaw. Kab Zuag lub qe mas kuv paub zoo tshaj. Mus haus npias qhov twg ces Kab Zuag yeej zaum tsis tsheej rooj li no xwb mas. Kuv xav tias kuv los tau koj, koj zaum ze lwm, nej sib tham, nej sib tham. Hnub no ces kuv hais los tsis yog li, kuv hu Nuj Xeem mas hu yuam kev tas li. Peb ib ntsis no kuv hais lus ib yam. Hnub no Hnub no peb mus thaij nkauj tij Lis Koob muab kuv lub npe hu tias Nyuj Xeem thiab Nuj Xiam. Yog tij Lis Koob tsis hu kuv hu tias Nyuj Xeem no ces tij Lis Koob muab kuv hu Nuj Xiam. Kuv pheej hais lus rov na yom, hnub no peb tua qaib, hnub no peb tua qaib taib quaj noj no na. Peb taib quaj. Muaj li ntawd na. Kuv dag nej me nyuam, me nom yom. Me nyuam. Koj ces kom koj tsis npau taws yog muab koj me maum.